So sivulile ukuthuba lokwenza abantwana babathixo abanayo ubungqina okanye befuna uzobulisa kwenzela basezogcina phambili. Sifuna ugoduka otata umhlanje bafuna ukuphekela, bafuna basibethe umhlanje bathi bonakala intsala ecayo kwabo baze kubethuthu amankosikazi wethu begcine ibhaka newakhule ngethuba bayophekela otata. Haleluya. Hlabelela ingoma kwimali ebisotshe ngoba nje imali yaxele xa bekhona abantwana bakathixo okwathi khona nje into akafuna ukutsho okanye ufuna ungqina ufuna ukubulisa. Sivulile thu Ngonyama, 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 uyingonyama yomndeni wethu, uyingonyama, ngonyama, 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 yeah, Bible yethu Oyingcwele sibikezwe lenkosi sifulele ngokungqina uyileyo kule ndawo. Haleluya, haleluya. Shayela umoya incwadi zakho. Haleluya, haleluya. Kanda amabhayibheli yethu, kanda amabhayibheli yethu sifunde nje sigoduke sithandaze. Sithandaze sigoduke sibonga uThixo, bonga uThixo ophilileyo. Ncwadi yabaseKorinte, 1 Corinthians chapter 2. Sizokwazi uba sivizwe sigoduke. Haleluya. Siyabe sonke Thixo. 1 Corinthians chapter 2. First Corinthians chapter 2. Sizofunda verse number. Phakamisi Ngcinga Zethu Moya Oyingcwele sikhumbula sikhulumi